La. Right? Kan nou fini fer sa, sa so dra la, hein? Alor, apre so dra, so lot bout. La, nou bizin fer so kamiz. So kamiz, savedir, li bizin, oh, non. Bizin sa. La, ale, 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 vini. Zis pou le prinsip, nou pe met li la, hein. Normalman, li pou dan enn kwin, li, lekor la. La, zis pou zot tou trouve ki nou pe met enn kwin la, ou bous. Ale. Touzour dra la res lor li la, hein. Ale. E nou fer kamiz la, savedir, lefe ki ena enn gran larzer, nou pran li koumsa la. Savedir, bizin la, li ariv ziska so lipie. Ok? Savedir 2 met. Savedir apepre 1 met la. Ale, bann koutirie la, 1 met. Ok? La. La. Ankor. La, mo, isi mo pran, hein? La. Ale, koup la. Koup la, koup la. Me sa pa bouze. Ale, ramas sa. Savedir la, nou pou fer so kamiz. Alor, normalman, dan tit longer, li pa larz la, dan tit longer, li pou vinn mwin larz ki sa. Right? Nou plie li an de. Koumsa. Ale, nou met li, Zenes, vinn par isi. Apre nou pou met la, hein? La, poz anba. Get bien, hein? Bann misie, si bizin dibout, dibout vinn gete. Sizo. Meyer zot dibout, zot pa pou trouve ki mo pe fer la. Vini, vini. Tou pe trouve la? Asize, bann ki divan, asize. Ale. Gete ki mo pou fer la. Mo pa pou tir li tro larz, hein, mo pou tir so likou la. Right? Mo tir sa. Mo fer enn demi, enn demi. La. Get bien, hein? Sa ti la, mo koup enn demi ron. Right? Ase nou reouver li. Right? Zis la, zis isi la. Zis enn tigit lezerman, hein? Nou ouver li enn tigit. La. Right? Alonz twa. Sa pies la, li vinn koumsa. Savedir, avan mayet la vinn, enn segonn, avan mayet la. Ale, alon, met sa. Gete bien kouma nou mete la, hein. Savedir, sa bann koupe la, lao, li ris sa, ris sa. La, met li drwat. Met li drwat. Right. Sa, nou tir li, koumsa, nou met li la. Donk, get bien kouma nou fer li la, hein. Pa bliye dra la anba la. Anba dra la, nou ena so nat. La, nou fini tir latet, nou fini tir sa pies isi la. Aster nou pou fer so izhar. So izhar, ouswa ena dimoun apel li kurta. Right? Li bizin kouver enn lespas zenou ziska enn tigit tibia, kouma dir, apre zenou. Savedir, lonbri, avan lonbri ziska so sutra, e sa nou trouve li bizin bon longer. Donk lerla nou bizin fer apepre 2 met. Kifer 2 met? Parski si enn dimoun li gro, so vant, e sirtou nou kone kan enn dimoun li mor, so vant gagn tandans pli gonfle. Lakoz sa, par prekosion, nou met li 2 met. 1 met la? Pa bout, pa bout, pa bout, pa bout. La. La nou gagn so izhar. La nou instal li, get bien la, nou instal li kot lerin ete. Instale. Kosi, kosi, ankor la. Richard, get bien, hein? La, savedir oter kot lerin ete. La nou pran mayat la. Bon, nou pa bizin pran li. La zot konpran kouma nou swagn mayat. Ale, met twa la. Non, an zeneral, non, nou bizin fer li selman. Met li, met li la. La zot pou gagn konpran kouma nou pou fer li la. Ale, alonz twa la, ale, sis dimoun lev. Res drwat la, lekol la, res drwat mem la. Ale, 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 nou va fer. Sis dimoun lev. Non, Yash, vinn par isi. Atann, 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 Yash pou vinn. Vinn par isi, vinn par isi. Ale, lot de dimoun. Ale, vinn. Ale, bismillah. Ale, ou kontrol latet laba. Ale, vini poze kot sa soz la. Poze la. Right? Sa, nou kone li rant la. Normalman, nou ta ariv pou enn adilt la, hein? Right? La. Nou trouv li la? Sa, selman, pa sa ki pou rant avan. Ki pou rant avan? Sa, sa ki res la, sa ki rant avan. Pa kote drwat. Dabor kote gos. Selman, avan ki nou pou koumans kouver la, nou bizin fini prepar so masala. Right? Sa masala la, li pa obligatwar. Ou kapav met zis parfin. Sirtou nou dir set plas. Ki sa set plas la? Kot Khalid sijda poze. Fron avek nene, enn sel lezo. Enn tipe ou pou met enn ti plot lor fron la. Right? Pou kraz li, nou pou montre melanze? Non. Pa kraze. Normalman, kot li ete, hein? Demann li la. Ale. Sa dilo roz la, demann sa la. An zeneral, sa bann kiksoz la, right, bizin kraze. Selman pou met dan so lizie, ena after, nou tire, nou met enn kote. Me apre, tou sa bann ros, tou sa bann kiksoz ki ou pe trouve la, la, ou tir li dan lame pou ou kapav trouve. Non, sa kase. Nou trouv li la? Sa bizin kraze. E kan nou dir kraze, hein? Bann mineral, bann minere, hein. Se sa ki nou servi pou anbome. E sa bann kiksoz la, li plis tenir bann bebet lontan elwagne avek sa mayat la. Donk, li sunna, mo dir li pa obligatwar. Ou zis kapav met parfin. Ou kraz li, sa bizin kraze, e ansam avek sa melanz kanf. Trwa kiksoz ou kraze, lerla ou pran sa dilo roz la. Savedir ou met lapoud, selman ou kraze bien finn. Kan li pou tro an gro grin, ou pa pou kapav met li lor mayat la, li pa pou tini. Kan li bien finn, lerla li fer enn lapat. Ou pran sa dilo roz la, ou melanz, ou pa melanz tou. Ou tir enn kar ladan, dan sa kantite ki ou gagne la, ou tir enn kar, ou met enn kote sek. Sa trwa kar la, ou fer koumadir ou pe bat siman, ou fer enn trou dan milie, ou vid enn tipe mem dilo roz. Ou melanz lapoud la. Li imid, ou trouve mank dilo. Ou remet inpe dilo roz. Kifer nou dir dilo roz, parski fode li vinn kolan inpe. Apre, anmemtan, li enn parfin. Melanze ziska ki ou gagn lapat, ni tro large, ni tro sek. Li bizin enn lapat ki pou tini. Alright, si zot fini kraze, mo ti pou donn zot enn lexanp kouma nou fer. Lerla, kan mo fini gagn lapat la, e kifer mo gard enn kar enn kote sek, tansion mo met tro boukou dilo. Lerla kot mo pa gagn si mo pa gard enn kote. Lerla mo servi sa lot inpe sek la, zis pou fer ramas li si li tro large. Lerla mo pran enn tipe, premie mo koumanse, mo met lor so fron. Savedir mo fer li vinn enn lapat, mo met enn tigit lor so fron. Apre mo met lor so bout nene la, mo met enn tigit. Apre, dan so lame drwat, la, mo mete, mo ferm so lame, mo met akote. Mem zafer lot kote, lame gos. Answit, lor so de zenou. Answit, apre, lipie. Kot pous lipie. Ena dimoun rod met isi. Me sa kan nou asize sa. Dan lipie gos, li rod met isi, pa rod met kot pous. Nou, nou pe dir dan plas kot dan sijda. Dan plas dan sijda, se sa de bann ledwa la, ant sa bann ledwa la ki sa tini. Donk, se ant bann ledwa ki bizin mete, kote drwat avek lipie kote Gos, wi, la, zis fer adres sa lipie la, setadir ou met enn soz la. Li pou tir li, si ou lapat pou bien prepar li. Wi, met li la. Right, met enn tigit la, zis kot pous la. Ou pa met tou sa la, zis kot sa pous la avek sa ledwa la, ou met enn lapat, li pou tir li dan sa kre la, li pou tir li. Mem zafer kote gos. Non, pous la ou atase. Li pou atas li, li, isi koumsa la, li. Me lapat la, kan ou mete pou tir li. Kan ou large la, kapav fini la. Seki tini, tini, parski mazine, lekor la, laplipar ditan, li res enn tipe letan, li. Sa lapat la pou sek li. Kan lapat la pou sek li, pou tini ar lapo la. Parski nou met enpe bann zafer kouma delo roz, tou sa la, li sticky la. Apre lapat la, si nou fer li bien finn, li pou tini. Mem kan li sek, si li pou tini. Ou pou trouve, laplipar bann gayar, kan deryer la pe gete, ou trouv sa inn grene, non, li ankor tini. Mem li sek, li ankor tini lor fon la. Alor, mem zafer nou pe kote so lipie. Mintnan, nou avoy, nou fini avek met so masala. Aster nou pran kote gos. Ki la, ki la? Wi, sa la, dernie sa. Non, non, ayou. Ferme, ferme. Savedir, wi. Aslam. Savedir, mwa, mo pou tini sa la. Enn dimoun pou vini, li tini sa la. Vini. Tir atraver. La, mo bizin fer madre, mayat la, li ni la, hein, li pena linz lor li. Sa kafann la mem ki vinn so linz la. Savedir, la, mo tini li la, enn dimoun pou tir sa dra ki nou ti pe kouver li, kan nou ti pe donn li so ros. Lerla nou fer sa koumsa. Get bien, hein, koumsa. Li rant bien anba la. Apre, nou pran kote drwat. Mem zafer, al lot kote. Ale, fer li koumsa. Si ena pou vers lekor enn tigit. La. La, so kamiz vinn lor. Donk, mem zafer, kamiz nou pa vir li selman. Kamiz nou fer li koumsa. Right, kote gos, ou fer li rant koumsa la. Fer li rant anba li. Avek. Aster sa dernie bout la, nou pran aktab. Nou kapav met li bien ant so zorey, dan so lekor, met so aktab, apre aktab ki reste, nou kapav servi pou fann, fann, fann lor li koumsa. Aster, nou pa ti res enn parti masala sek la. Seki reste, nou pran li koumsa, nou fer kote drwat avan, nou fann li lor kafann la, koumsa li ete la. Met li la, fann li lor kafann. Sa ankor, li pou anbom li. Aster mintnan, nou fini ar li la. Savedir kote, nou vinn so dra la. Ale, amenn sa. Gos avan. Non, pa kouver latet. Ale, asa, pa, pa, pa. Ale. Right, fer li rant. Fer li rant touzour anba. Right? Bon. Aster, ena enn prinsip ki bann la servi. Parfwa, lor so vant zot met enn lakoz. Parfwa ena so rezon, parfwa pena okenn rezon. An prinsip, nou pa met enn lakoz. Selman, la kouma nou prepar li la, avan, mo pa fer kameramann la, parski nou pa gaspiy latwal. Zot kone ki met enn kameramann? Right. Savedir nou pou fer enn, donk nou zis nou donn enn lexanp, hein. Bon. Savedir, normalman, li pou de fwa pli long ki sa la, hein. Savedir, mwa, mo pou trap dan sa, trap li koumsa, mwa, mo trap li. La. Aster, larg ou lame drwat ou. Right? Mwa, mo larg mo lame drwat. Koumsa la. Right. Trap li dan ou lame drwat, sa kwin la. Right? Nou vir li koumsa la. Right? Vir dan mem sans ki mwa. La, ale, bien. Kan nou fer sa koumsa la, sa nou pas li anba so lerin. Soulev li enn kou. Wi, wi. Ale. Normalman, avan nou met sa dra la, nou pou fini met sa kameramann la, hein. Ale. Ale. Sa nou mete. Gard li koumsa, la. Sa nou fer kote drwat. Bien la. Ale, touzour. Ale, ale, mama. Ena de kiksoz ki nou bizin prepare, de lapo. Sizo, sizo. Plastik, plastik. Normalman, nou prepar depi latwal kafan mem, hein. Nou pa gaspiy latwal kafan, hein. Zis pou nou kapav gagn de soz. Savedir nou gagn enn riban la. Right? Sa enn riban la, sa zot bizin leve pou zot gete selman, hein. Savedir sa, nou fer li koumsa. Vini ansam. Right? Nou pran sa koumsa. La. Atase. Pa met ne. Bizin met rozet, parski bizin large sa. E pa bliye, kan pou desann, kan kapav, sa latwal ki inn atas so de pous la ansam, sa isi bizin large. Savedir pou larg sa, apre pou larg sa pous la. Si inn atas kot so vant isi, bizin pas lame, large. Right? Kouma bann la, li pou de kote, koumsa. Right? La. Mem zafer ki nou fer, pa pou res la, bon, pou pa touse. Right. La. Savedir, sa se dernie ler. Kifer nou gard sa dekouver, parski laplipar ditan, kan nou fini fer kafann, so bann fami anvi get figir. Li rekomande pa tou dimoun get figir. Zis so bann fami ki pros. Right? So bann fami ki pros, right? Get figir. Mem si nou fini kouver figir la, an zeneral, se nek dernie ler ki nou atase. Sinon, nou gard li kouver koumsa. Kan nou gard li kouver koumsa, lerla kan dimoun vini, lerla dekouver, se fami pros vini, dekouver, gete, apre, rekouver. Li ale koumsa. Ziska dernie ler, kan nou fer li, lerla nou pou fer sa koumsa. Get bien, hein, tourn sa. Lerla sa deziem la, nou atase. Zis donn zot enn lexanp. Savedir sa fer bien, bien, hein. Right, atase, met sa. Li respire atraver latwal, la. La, bizin met rozet. Aster kan ou pou plas li dan lakaz la, ou plas li dan enn fason kot so figir pou vinn tigit kote kibla. Sa. Horni, semenn prosenn ki pou vinn lor horni. Seve trwa tres. Dapre sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, trwa tres. De de kote, enn dan milie, me selman. Ale, bon. Mwa, mo large avan, apre nou fer enn kestion. Ena enn travay ankor bouze. An se ki konsern madam, ena enn tipe bann detay. Sinon, tou res parey. So tres, nou dir, trwa tres. So horni, ou kapav met li kouma ou abitie met ou horni mem. Me selman, lesansiel, li bizin kouver, kouver parey kouma nou kouver dan realite toulezour. Ale, zot kapav. Hein? Wi, la, wi. Zot inn konpran? Si, hein? Yes. Kamiz, se sa bout lao la. Non, non, non. An zeneral, kamiz la, li larz mem la. An zeneral, kamiz la, li vinn apepre larzer lekor la. 1 met 10 la, li sifi. Parski ou pou pik li de kote lekor la. Pardon? Pa deranz pa, li pa sanz nanye. Lesansiel, nou bizin enn dra ki pa pou ouver. Swa mo'nn koud dan lame, swa mo'nn koud dan masinn. Ale, bann frer, si zot ena kestion, bann frer, bann ser, poz touzour. Wi, tou bon. Ou kapav met zis kanf. Zot konpran zafer bien. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena 57 kiksoz ki nou ena zordi la. Right? Si ou ena zis kanf, ou kapav met zis kanf. Parfwa, zis sa delo dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zis sa delo ki finn servi pou bengn li dernie ler la, ki ti ena kanf avek ena fey zizibie, sa nou dir mason. Alor sa, tousel ti pe sifi. Me apre, bann la ena enn lot sistem, zot bril, kouma dir, loban, zot kone vedir loban? Zot ti pe anfim mor la. Savedir zot ti pe bril loban la pre ar mor la. De kote, zot ti pe fer li, sa lafime la rant bien dan so latrap. Me kouma mo dir zot la, nou fer an sirfas la, hein. Nou pa rant dan so bann detay. Kan nou pe konplet leson lor swalat, dernie ki nou pou fer dan swalat, se swalat janaza. Me anmemtan, nou pou refer tou bann prosedir konsernan kafann, mor, avan mor, tou so prosedir, ki bann kiksoz ki rekomande avan, ki bann kiksoz ki rekomande pandan, e ki bann kiksoz ki rekomande apre. Nou pou pran li, pran ziska lakaz, pou amenn li dan kabaristan, dan kabaristan kouma nou fer, retourn lakaz si kouma nou fer. E enn de bann kiksoz ki pa bon Moris, se ki tou dimoun al manze kot dimoun ki ena mayat. Alor ki dan Lislam, li lekontrer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ena enn kikenn, kan ena enn mor kot enn dimoun, anvway manze kot sa dimoun la. Anvway manze kot sa dimoun la, parski dimoun la, li dan so traka, so fami mor la, so pros inn mor la. Ou al donn li traka pou nouri ou? Non. Se ou devwar ki ou kwi manze, e kwi bon manze, parski zot pa dan mood manze la. Kwi bon manze, al kit kot zot pou, kouma dir, zot kapav manz enn tigit. Sa se seki Lislam ansegn nou. Malerezman, Moris, lekontrer. Nou ki al manze kot dimoun ki ena mayat. Yes. Wi, sa va. Non, la, bon, la, mo fer grosso modo, konpran? Non, me li pa bon, li pa bon, parski mo sorti mo an deor. Parski ena bann kiksoz ki mo bizin fer avan dan swalat, e la ki ou pa konpran, kifer nou pe fer sa dan mayat. Wi. Wi, siro roz. Li tradision. Osi lontan ki enn dimoun pa konsider sa faraz, li pa enn problem. Me si enn dimoun konsider sa obligatwar, bizin done sa siro roz la, lerla li vinn enn bid'a, se enn kiksoz ki nou azoute dan din, zame pa ti ena sa. Donk sa li inportan pou nou. Me nou pa kondann brik-brik. Parski an zeneral, kan bann mayat ti pe fer lontan, li kouma aster fer aswar. Aster fer aswar. Me an zeneral, mayat kan fer? Apre zohar. Me apre zohar, dan sa leker soley la, kan ena kabaristan, letan retourne lagorz sek mem. E dan lepok lontan, kiksoz ki ti pli bon marse, se siro roz. Zot ti fer siro roz donn dimoun. Wi. E malerezman, li vinn enn tradision zordi. Aster si enn invite vinn kot ou, donn li siro roz, li vinn avek mayat la. Pourtan, ena dimoun ki kontan bwar siro roz. Ale, dir. Sa dimoun ki mor la, bann Wi. Ena khilaf lor la. Lamazorite bann oulama dir non, pa gagn drwa raze. Ena enn parti bann oulama dir wi, gagn drwa raze. Me selman, zot dalil, zot pena prev lor la. Parey kouma bann ki dir pa raze isi, pena okenn plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa dir raze. Selman zot baz li lor mayat la kouma li ti ete. Li, li pa'nn gagn traka pou al zwenn Allah li. Tou sa letan la, li'nn viv dan malprop. Aster la, kan pou al met li dan later, ki li pou al pouri, aster la ki pou al raz li la. Sa enn fason panse, nou pe dir. Lamazorite, nou dir, lamazorite bann savan lor la. Kouma mayat la ete, e sirtou nou pa fer kouma bann kafar. Nou trouve bann kafar, zot raz zot mor bien prop, met so kostim, met tou so zafer, nou pa imit bann lezot kominote. Right? Pou nou pena sa dan nou ki raze. Aster nou koz sa raze lao. Raze dan tahara, anba lebra avek dan pibi, dan parti prive. Kouma mo dir, ena oulama dir gagn drwa, me lamazorite oulama dir napa gagn. Pena, ena silans lor. Savedir kot pena, savedir dan din li larz la. Ni li haram, ni nou kapav dir li halal si. Lerla nou swiv lopinion bann oulama. Kifer nou swiv lopinion bann savan? Parski bann savan, zot pa pou donn enn lopinion koumsa. Zot pa pou donn enn lopinion brik-brik. Parey kouma mo dir ou, enn rezonnman ki bann savan inn servi, si dimoun la dan so vivan, li pa'nn trouv li neseser pou li met li prop, kifer apre so lamor bizin met li prop? Konpran? Alor sa se zot lopinion. E dapre tou bann argimantasion ki ena, bann ki dir wi, raze, zot pena nanye kom prev, exsepte ki zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa dir raze, li dir pa raze. Selman nou bizin konpran, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo dir sa fasilite kouma nou, nou ena zordi la, sa lepok la pa ti ena. Right? La, anba lebra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer koumsa. Trap sa pwal la koumsa anba lebra, praw. Isi, ziska disan ti pe sorti. Selman sa bizin boler sa. Non, avek Rasoul, Rasoul ti pe fer ar limem. Li ti pe trap sa koumsa la, isi. Koumsa. Disan ti pe sorti. Me sa enn sunna, bizin boler pou kapav swiv sa. Right? Pa pou kapav. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn fasilite. Nou ena sizo, nou kapav tay li kourt. Ouswa, si nou kontan raze, nou raze. Me Lislam dan so lansam, pou bann vivan nou pe koze la, li rekomann lizienn. Tou kiksoz dan Lislam se lizienn. Si zordi ou trouv H5N1, H1N1, ki li dir ou? Lav lame, ti pe koumans met liquid soap tou dan bann lekol maternel, lekol primer, done ale lav lame. Nou sink fwa par zour minimem nou bizin lav lame. Sa zis pou fer namaz sa. Kan nou manze, nou pe lav lame. Sa kantite fwa nou lav lame la, extraordiner. Extraordiner. Konpran? Get kan nou pe fer ghusl, premie kiksoz nou lav nou parti prive. Apre ki nou bizin fer kan nou fini lav nou parti prive? Lav lame. Mo pa gagn drwa fer wazou avek sa mo lame, mo lav parti prive. Pourtan mo servi savon net mem. Selman mo relav mo lame. E ena hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot lepok ti ena savon net. Ki li ti pe fer, kan li ti pe fini lav so parti prive, li pran so lame, li frot anba dan later. Parski nou kone later enn eleman pirifikatris. Later, parski kan nou pena delo, ki nou fer wazou? Tayamoum, later. Later se enn eleman ki pirifie nou. E kan enn lisien li manz depi dan enn pla, nou bizin lav li set kou, enn kou ladan bizin avek later. Savedir later mem ki pou anlev sa inpirte la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lasaldebin, li ti frot so lame anba ouswa lor miray, parski zot miray si ti fer ar later mem. Frote, apre li rins so lame bien, savedir so lame prop, lerla li koumans fer. Tahara, enn kiksoz extra inportan dan Lislam. Sa, enn dimoun bizin bien konpran sa. E sirtou bann tifi ki rod sove pou al avek bann kafar. Sirtou bann tifi ki rod sove pou al avek bann kafar. Bien kontan lao, oubien an aparans, letan lev sa lebra la, zak mir. Boukou dimoun pa konpran sa. E si lao koumsa, anba pa koze. Right? Aster imazinn ou, kan li fini bwar e li pou vinn vomi lor ou la. Parski tou bann kafar, ki li kretien, ki li indou, ki li madras, li bizin bwar. E kan li bwar, ena de konsekans. Premie, li rins ou bien, li bate. Deziem, taler li pou vomi lor ou la. Tousala nou trouve sa. E laplipar bann madam ki sove, bann tifi ki sove avek bann kafar, apre 10, 15 an, nepli kapav tini sa retourn. Selman apre 15 an, ki pou fer ou? Sa ki dimoun pa konpran. Donk, Lislam, se laproprete. Enn de bann kiksoz ki anpes nou al ver sa bann malprop la, se sa proprete ki Lislam konte. Yer mem enn frer pe poz enn blan kestion, Michel Sauzier, li pe rant dan Lislam. Kan mo dir ou blan, bann gran blan mem, bann ki posed par miliar la, milion, miliar la. Right? Enn lot konverti a Lislam pe dimann li la, ki kiksoz ki'nn fer ou interes a Lislam? So premie repons, li dir, propte. Li dir zot extra. Li napa konsernan tahara, letan li dir, sa pa fasil. Sa kantite la, propte, inn zwe dan so santiman, dan so leker, pou inklinn so leker ver din Islam. Deziem kiksoz, se disiplinn, kot li trouv tou dimoun dibout, kan enn mwazinn apel zot, hayya ala salah, tou dimoun al ver salah. E tou dimoun dan enn sel ran. Tou dimoun ansam. Mem kan ena 4 milion dimoun dan Haram. Ou kapav tann dir lontan kot ti pe bat shaytan, kraze, dimoun kraze. Dan Haram, zame ou tann dir sa dimoun kraze. Kifer, kouma ki ariv ler fer salat la, ou trouv saf la vinn drese otomatik. Sa bann baraka dan Islam, sa disiplinn. Dan lord, dan lavi enn mizilman, ena de kiksoz prioriter. Tahara, propte, avek disiplinn. Leve gramatin, so lavi fini regle li. Gramatin, li leve, namaz. Lazourne, namaz. Tanto, namaz. Kouse de soley, namaz. Aswar, namaz. Apre, pss, debar savon, dormi. Kestion konsernan mayat? Benn mayat? Mitile, bout bout. Plis ki lamwatie lekor, nou donn ghusl. Mwins ki lamwatie, nou anter ansam. Si enn dimoun inn shahid, pena. Savedir ou pena, ou shahid, nou ve dir, inn al lager, inn al fer jihad. Inn mor, pena pou donn ghusl. Nek anvlop li dan so kafann, koumsa mem. Si enn dimoun dan Hajj, inn mor dan leta ihram, ou tir so ihram, ou pran, donn li so bin, ou pa met parfin avek li. Parski zour Qiyama, li pou leve avek parfin misk e li pou lir talbiya. E ou reanvlop li dan so linz ihram. Konpran bien, parski enn dimoun dan leta ihram pa gagn drwa met parfin. Donk nou pa met, nou bengn li, wi, me nou pa met parfin avek li. Nou remet so ihram, zour Qiyama, li pou leve avek talbiya, labbayk Allahumma labbayk, ale koumsa. Koumsa ki li pou leve zour Qiyama. Nwaye, wi, nou donn. Bien ki li kont parmi bann shahid, me li pa shahid jihad. Nwaye, nou pou bizin donn li so ghusl. Labsans mason, fe mason. Kanf. Kanf sifi, wi, kanf sifi. Pardon? Swisid. Swisid, ena khilaf, ena diverzans lor la. Me laplipar dir bizin mem. Bengn li, ena ki dir pa fer so namaz zanaza, li pa vre sa. Fer namaz zanaza. Selman sa imam ki abitie dibout abitielman la, li, li pa dibout. Setadir sef, amir sa landrwa la, li pa dibout pou sa dimoun ki finn swiside la. Enn lot kapav dibout apre. Lot kestion? Wi. E namaz zanaza permisib osi bien pou misie ki pou madam. Kan zot, an tou ka, boukou bann ki parmi zot inn al Hajj, zot kone sa. Kouma namaz fini, ou tann mwazinn la pe kriye, ena mayat. E souvan pena enn sa, ena kat, sink sa. Plis, pa mwins. Lerla an plas kot ou ete, ou dibout, ou fer namaz zanaza. Misie osi bien ki madam. Donk, bann madam, si li inportan pou zot aprann kouma fer namaz zanaza. Ki bann dwa ki lir, parski si enn dimoun ladan, so dwa, sinserman, li dimann pou al avek Allah, Allah inn aksepte so dwa, sa dimoun la inn sape. E touletan kan nou kot enn mayat, nou koz seki dibien pou li. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si kat dimoun inn port temwagnaz lor dibien ki sa enn dimoun ki mor la inn fer, mo donn li garanti sa. Nou bizin koz dibien pou li. Nou bizin dimann dwa pou li kot sa mayat la, parski ena bann anz ki toutotour ki dir amin. Alor, li inportan, kan nou al dan bann mayat, gard toulsi lakaz, gard tou bann kiksoz palab, tou defo ki ou ti kone ar dimoun la, so tou. Koz zis dibien pou sa dimoun la. Si pena dibien, fer tasbih, dimann Allah dwa magfirat pou li, dimann Allah pardon pou li, sa meyer, parski dime ou osi pou dan sa pozision la la. E ou pou kontan dimoun dimann dwa pou ou. Ou pou kontan dimoun koz dibien pou ou, parski Bann anz finn dir amin, Allah aksepte dwa la, ou'nn sape ou. Alor, touletan kot nou ale, nou bizin, mem dimoun la ti enn move dimoun, nou pa koz so move, nou koz so dibien. Parski nou, nou pa kone kouma nou pou fer. Si, lor enn san batay, enn zwazo inn anlev lame la, inn ale. Sa kalite mitilasion la, bann kafar ti pe fer avek bann sahaba. Right? Zot ti pe koup bann lekor la bout bout. Enn zwazo inn pran lekor, inn pran enn bout, lebra li'nn ale. Apre dan Makka, lebra inn tonbe koumsa. Zwazo pa'nn kapav tir lebra, lebra inn tonbe. Bann la inn anvlop sa lebra la dan kafann, inn dibout, inn fer namaz zanaza lor sa lebra la, e inn anter li. Wi. Wi. Non, rousal ki nou pe koz, fode lamwatie lekor. Minimem lamwatie lekor. Namaz zanaza non. Ninport ki bout lekor ki gagne, gagn drwa fer namaz zanaza. Pardon? Wi, kapav Hanafi, ena so prop lekol de panse. Me tan ki posib, nou pa pou rant dan bann diverzans. Nou res zis lor bann kiksoz ki normal. Dan labsans enn lekor osi, pa fer namaz. Dan labsans enn lekor osi, nou kapav fer namaz zanaza. Najasi. Wi, Najasi, kan ti mor, Allah ti inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dibout fer namaz zanaza. Ena ankor kiksoz avan nou termine? Hein? Ena gato avek bwar deor. Alor, nou remersie zot pou zot prezans. Alor, fer maaf si nou'nn dir kiksoz ki'nn ofans zot, ouswa si nou'nn fer kiksoz ki kapav inn depler zot. Nou lintansion, se zis montre, dapre din, dapre tarika de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou fer avek nou mayat, kouma nou donn li so bin, kouma nou fer so kafann. Parfwa, bann dimoun, bann zenes, bann zenn kapav inn riye, me fer zot maaf, lintansion se bizin aprann. Kan nou aprann, personn pa pou kapav anbet nou. Alor sa, li inportan ki nou vinn la pou aprann, e nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn bann konesans ki benefisiab, e li elwagn de nou bann konesans ki amenn selman ver laenn ek linimite ant bann frer ek bann ser. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou, pardonn nou mama, papa, bann vivan osi bien bann ki finn fini mor, ki ena zis nou pou dimann dwa pou zot. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li reyni nou la pou aprann konsernan so din, ki li reyni nou ansam dan Jannatul Firdaus, insha Allah al-Aziz. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Semenn prosenn, nou pe kontign lor swalat. Right? Savedir, tou le lindi isi, nou ena leson. Savedir, kan mo dir leson, nou pe pran li, nou fini fer taharat. Savedir, nou fini fer ghusl, nou fini fer wouzou. Semenn dernie, nou ti fer tayamoum. Right? La, nou pou rant direkteman dan linz ki enn dimoun. Kouma Allah dekrir sa linz ki li bizin mete pou li vinn dan swalat la. Linz ansam avek sertin bann lezot kiksoz. Lerla nou pou rantre dan bann ahkam swalat. Komie fard, komie rokn, komie pilie. Komie pilie ena dan swalat faraz? Kan mo mank enn pilie, ki mo bizin fer? Komie wajibat ena dan swalat faraz lamem? Kan mo mank enn wajibat, ki mo bizin fer? E komie sunna ena dan swalat? E kan mo mank enn sunna, ki mo bizin fer? Li dan fard ain, li obligatwar lor sak mizilman ki li konn swalat dan so detay. Sinon, mo pe dibout divan Allah, mo pe zis fer mouvman. Mo bizin konn swalat dan so detay. Ki kiksoz ki kas swalat la? Ki kiksoz ki fer swalat la vinn batil? Ki kiksoz ki mo zis fer sijda sahou, li korek? Tousala, nou pou rant dan so bann detay, dan so profonder. Alor, nou donn zot linvitasion. Fer bann lezot, bann frer, bann ser si kone, selwi ki anvi aprann, isi, inshallah, nou pou akeyir zot lebra ouver. E inshallah, nou demann Allah dwa ki mwa avek ou, nou aprann ansam, inshallah. Jazakumullahu khairan. Sa, wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li ti fer namaz zanaza avek set dimoun. Li'nn dibout li, apre deryer li ena set dimoun. Li'nn fer dibout trwa, premie saf, de, deziem saf, de, trwaziem saf. Alor, li ti kapav fer enn sel, parski set dimoun. Me selman li rekomande minimem trwa saf. Si ena boukou dimoun ki li pe depas trwa saf, lerla nou bizin fer bann saf inper. Dernie saf la, mem si ena de dimoun selman ladan, mem ena plas dan saf divan la, nou bizin fer saf la vinn inper. Sa li trouv dan sunna de Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Minimum, ena trwa. Minimum trwa. Parski nou gagn so dalil, so prev, depi hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz avek set dimoun. Li met trwa, de, de. Savedir trwa plis de fer sink, sink plis de fer set. Sa hadis otantik. Me eski nou pa kapav kontrole telman dimoun ena pou konte, pou kont konbien sa? Non, non. Ki kantite dimoun kapav ena dan maryaz? Kan zot tou inn koste la, li pa difisil. Savedir enn dimoun li bizin sorti dan premie saf, li koumans konte. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set. Konbien li konte? Si inn ariv wit, li fer de dimoun kase, fer enn saf par deryer. Li bizin saf inper. Distans ant bann saf. Distans ant bann saf, ou kapav fer li saf normal, kouma nou fer namaz. Right? Ouswa, nou kapav koste. Malerezman, Moris ena enn tandans tro kole. Sa li pa jaiz, li pa korek. Enn ou toufe, avek deziem sa bann frotman la, li pa bon. Mem li ant misie, misie, fode pa ena bann frotman la, parski nou kone de frer pa gagn drwa dormi ansam, kouma travers laz baryer. Aster kouma nou kapav kole frote laba? Non. Bizin ena enn distans minimum ant nou. Nou dir la, si enn saf inn dibout la, minimum deziem saf bizin dibout apre sa laliny blan la. Gete la? Enn lor sa, bizin enn lespas. Parski sinon li pa korek. E saf ki adrese bizin drwat. Si pe fer namaz zanaza dan masjid, meyer gard saf la mem. Parey kouma nou fer namaz, meyer gard saf la. Kifer bizin koste? Kifer bizin koste? Si pena plas, lerla nou koste. Nou sere enn tigit. Me sinon, fer saf normal, kan nou fer namaz zanaza dan haram, kouma nou fer? Anplas kot nou dibout pou fer namaz, la. Me enn prensip nou obzerve dan bann, kan nou fer namaz zanaza dan bann masjid, nou pa met lekor dan masjid la. Nou amenn li dan sahan. Pena okenn obligasion pou la. Nou kapav met li dan masjid, nou kapav met li dan sahan si. Kouma nou kapav met li dan laplenn si. Kouma nou kapav dan lakaz mem kot nou, nou fer namaz zanaza. Bann madam si gagn fer namaz zanaza la. Right? Bizin konpran sa bien. Parfwa, kifer bannla pa pran bann lekor pou amenn andan, sirtou si enn lekor pe rann lamatier, swa pe rann delo, swa pe rann disan. Lerla ou pral pran, ou amenn dan masjid, li pou salir masjid. Sa li pa permet. Sa li pa permet. Mazine kan enn madam li dan so menses, kifer li bizin vini pran so bann prekosion, si li pa pran, sinon li bizin res lakaz. Right? Nou, li pa permet. Akoz sa ki boukou bannla fer bann namaz zanaza dan sahan. Me sinon, li permet pou amenn dan masjid andan, si ou garanti ki lekor la pa pe ena kiksoz ki pe segne pe. Lot kestion? Dan Haram Sharif, difisil pou reponn sa. Dan Haram Sharif, parski sekiriteman, li pa pou trouv dernie saf la dan so lavi zame. Parski li gete mem, li gete, li pou trouv saf mem. Konpran? Li sorti, li ena premie dan lespas ouver. Apre nou gagn masjid ferme. Apre masjid ferme la, nou regagn lespas ouver. Difisil. Dakor?